Morning. Atong garden no. Palaya. Para sa inyong pait na relasyon. Kamatis. Naurot na sila. Opo. Ampalaya. Ampalaya. Oh, kamatis. Oh, sakura sudah na guys. Oh, ang atsong. Oh, sakura yung gandinan da. Importante yung imong yuta da. Tadang mineral. Oh, sakura no. Sakura na oh, saku. Pero ang unod. Oh. Oh, kana atsong oh. Gamay yung garden. Oh. Matis. Pero ang luyo ana, manok na da. Double purpose man ako. Oh. Manok na diha, naglumlum ng manok. Oh. So, naglumlum ng paisaw. Double purpose na guys. Manok, garden na 'yon. Lang. Update.